Kui nähtud loos harutasime keerulisi kombinatsioone kinnisvaras, siis järgmisena tuleb juttu kiirest reaktsioonist virtuaalmaailmas. Me elame kaasa Gert Kanterile, Nikolai Novosjolovile ja Kelly Sildarule, aga teatud ringkondades on palju suurem staar Klement Ivanov. Selgub, et see 26-aastane tartlane on maailma enim teenivate arvutisportlaste. Jah, sellised sportlased on olemas, edetabelis 8. kohal, olles teeninud üle 1 miljoni euro. Kusjuures Eestis on terve põlvkond edukaid e-sportlasi. Kodumaal hoiab Ivanov aga väga madalat profiili, mistõttu pealtnägija pidas temaga läbirääkimisi rohkem kui aasta aega, enne kui ta nõustus intervjuuga. A mastermind of strategy, Puppy, he proves it here, leading Team Secret to a victory here in Shanghai. 6. märts, Hiina kapitali pealinn Shanghai. Äsja on lõppenud maailma ühe populaarseima arvutimängu Dota 2 turniir ning umbes 15 000 kohalviibija ning miljonite netijälgijate ees juubeldab äsja võidu vormistanud meeskond nimega Secret ehk saladus, mille kapteniks ei keegi muu kui e-spordimaailma tõeline superstaar, Tartu noormees hüüdnimega Puppy ehk Klement Ivanov. I know you're probably excited, but exactly how do you feel this moment? I feel supreme! Wow! No, nii nagu nad ütlevad, ma olen väga hea strateeg selles mängus. Ma olen stabiilne mängija ka olnud päris kaua aega juba, rohkem kui mingi 7 aastat võib-olla. Et see nagu annab sulle sellise aura ka raudselt, et mängijad tahavad sinuga koos mängida ja kõik need, kes tulevad sinuga meeskonna mängima, nad usaldavad sind. Here we go! There's no getting out of this. They're going to go. Try and get the light out. There's no rate to leave. Hall's going to be able to make time. And there it is. Congratulations. Mis mäng see Dota on? Strateegiamäng. 5 inimest mängivad seda samal ajal 5 inimese vastu. Reaalsus nad peavad selle ära tapma. Et see on see viimane majakene, mis hoiab kõike, kes nagu võidab ja kes kaotab lõppude lõpuks. Kui see on nagu viimane hetk, see on niimoodi, et kuninga ära tapmine. Paradoksaalne on see, et ehkki siin kodumaal ei ütle enamikele Klement Ivanovi või Puppy nimi just palju, siis pole liialdus väita, et 26-aastane e-sportlane on hetke üks kuulsamaid eestlasi terves maailmas. Seda kinnitab tema tohutu austajate armee, pea 400 000 fänni Facebookis ning 200 000 jälgijat Twitteris. Nii suuri numbreid pole ette näidata peaaegu mitte kellelgi teisel. Muusikaprodutsent Sin Cole 200 000 fänniga, president Toomas Hendrik Ilves 100 000 ning populaarne trikisuusataja Kelly Sildaru 50 000 jäävad temast kaugele maha. Millisesse maailmanurka Puppyga ei satuks, autogrammi järjekorrad on võrreldavad talongipoe omadega, ent tema fännide poolehoiuavaldused ei piirdu kaugeltki ainult sellega. Tavaliselt nad toovad midagi, mis nad on ise näiteks teinud, näiteks mingid pildikesed. Need on suht ilusad asjad, mulle tavaliselt need meeldivad. Aga enne veel, kui jätkame Puppyga, saame tuttavaks e-spordi maailma sisseelamiseks vajaliku terminoloogiaga, mida aitavad selgitada arvutimänge tutvustava veebisaate Puhata ja mängida juhid Martin Mets, Rein Soobel ja Rainer Peterson. Mis nähtus see e-sport on? Mõnes mõttes mõttesport, et nagu male. Male on alati kõige parem võrdlus minu meelest, et sul on mingi strateegia, sa pead tegema mingeid liigutusi ja siis sinna juurde veel natukene sellist reaktsioonikiirust ka ja ongi olemas. Võib-olla osavus on ka e-spordi puhul natukene suurem faktor, et males neid nuppude liigutamiseks väga suurt osavust pole. Team Secret. Ehkki Eesti spordiuudised märtsi alguses Puppy suursaavutust ei kajastanud, siis maailmas pole e-sport ehk elektrooniline sport enam kaugeltki üksikute arvutimängu fanaatikute niši huvi. E-sport on üha jõulisemalt ja kindlamalt võtmas kohta sisse nii-öelda traditsiooniliste spordialade kõrval. Raske on mingid numbreid öelda, kui populaarne e-sport praegu on, aga ta on kindlasti väga võimsalt tõusuteel, et kui rääkida siis Dota 2 suurimast võistlusest Internationalist, siis selle auhinnapott on tõusnud kusagilt paari miljoni pealt 18 peale 5 aastaga, nii et ma arvan, et umbes samasuguselt eksponentsiaalselt on tõusnud ka see vaatajate arv. Et kui mingi näitaja on see, et
USA kõige suurem spordikanal ESPN just avas nagu eraldi oma selle e-spordi portaali ja kõik need asjad, et nüüd e-spordi uudised jooksevad kõik sinna lihtsalt uudiste feedi, et täiesti eraldamata, et see on mingi näitaja ikkagi. Aga kui võrrelda e-sporti ja traditsioonilist sporti, siis e-sport on kindlasti meelelahutuslikum. Ta lihtsalt näeb värvilisem ja plahvatuslikum ja põnevam välja. Lisaks sageli igasugused streamerid ja kommentaatorid on niisugused karismaatilised ja see on, ütleme, vähem siuke vanade inimeste prestiižne ala, nii et seal ongi need kommentaatorid on siuksed noored ja naljakad ja niisugused teistmoodi, et seda on kindlasti kõiki lihtsalt vahvam jälgida. E-sport ikka nagu tipptasemel nõuab ikka väga suurt pingutust, et nii füüsilist kui mentaalselt, et öeldakse, et kuskil 30, see on nagu nii-öelda tava tippspordis, et kuskil 30 pealt tuleb nagu täielik lõige, et juba sõrmed ei liigu nii kiiresti ja see on eraldi asi, mida mõõdetakse, on actions per minute, et kui kiiresti sa suudad klikkida põhimõtteliselt, et sa enam ei saa noortele vastu. Me ei ole kunagi veel jõudnud sellise ajastuni, kus on mingi 50-aastane mängija, kes on alustanud 20-aastaselt. Et nii nagu me hakkame sinna jõudma, siis me hakkame aru saama, kui kaugele tegelikult me võime jõuda. Ma arvan, ma ise nagu jõuan kuskile 30 aastani ja siis ma ütlen, okei, vahet ei ole enam. Ma ei jõua. Et asi ei ole isegi selles, kas ma jõuan nagu arvuti ees võib-olla asja teha. Asi on lihtsalt selles, et võib-olla sa tõesti ei jõua enam kõik seda asja nagu hoida ja nagu mõelda konstantselt mingi selle mängu peale. Täna 26-aastane Puppy hakkas esimestel arvutimänguvõistlustel käima 13-selt. Oma esimese suure turniiri võiduni Dota 2 maailmameistrivõistlustel ehk The Internationalil jõudis ta ka 5 aasta eest, kui tema meeskond pistis taskusse auhinnatšeki pea 1 miljoni euroga. Dota 2 on üks maailma populaarsemaid arvutimänge, mida mängib keskmiselt 900 000 inimest päevas. Seega pole imestada, et just Dota 2 on maailma kõige suuremate auhinnafondidega e-spordi ala, kus edu korral ootab mängijaid lisaks aule ja kuulsusele ka korralik palgatšekk. 6. märtsil Shanghais kukkus Puppy juhitud meeskonna pangakontole veel üks lisamiljon. Nii ongi eestlane hetke enim teenivate e-sportlaste edetabelis aukartust ärataval 8. kohal, olles oma karjääri jooksul arvutimänge mängides kokku teeninud üle 1,1 miljoni euro. Nagu oled saanud, ma ei tea, osta endale maja, auto? Jaa, nii nagu tavaline inimene ikka teeb oma rahaga. Et väga selliseid vajalikke asju põhimõtteliselt oma elus. Ei ole ma eriti hulluks nagu läinud. Aga mingid nipsasjakesi aeg-ajalt lubad endale, ma ei tea, ostad endale mingi ägeda gitarri või midagi sellist? Seda kindlasti, aga veel ei ole eriti hulluks läinud, et see ei ole umbes nagu, ma olen kindlasti mingi hea gitarri ostnud endale, aga ta on ikka nagu selline tavaline inimene saaks ka selle endale osta. Muusika on Tartu Eino Elleri nimelises muusikakoolis õppinud Puppyle arvutimängude järel teine armastus. Siin näete tänast e-spordi ässa umbes 10 aastat tagasi, mil mees viljeles vihast death metalit ansamblis Submentic. Hiire ja klaviatuuri asemel sõrmede all hoopis gitarr. Lisaks gitarrile oskab Puppy muide mängida veel ka klarnetit, saksofoni, flööti ja trumme. Ka pealtnägijale soovis ta intervjuu anda oma lemmikkohas Tartus, milleks polegi muide tema kodune arvutilaua esine, vaid hoopis helistuudio Clockwork. Koht, kus Klement Ivanov veedab kõige meelsamini oma vabad hetked, mis jäävad järele ohtrast mööda ilma ringi reisimisest ja arvutimaailmas elamisest. Siin saab nagu, ma saan kokku inimestega, me passime siin, võtame natuke õlut, saab muusikat väga hästi kuulata, ma saan gitarri mängida, vend saab trumme mängida, ma saan trumme mängida. Kas sa suudad ikka veel sellest mängust pärast aastaid ja aastaid seda sama mängu mängides ikka veel rõõmu tunda, et see arendab sind, et sa iga päev õpid sellega koos midagi? Ta on nagu kerge mäng ka. Ta on väga kompleks ja sellepärast iga kord, kui sa mõtled, et nüüd ma saan aru, kuidas kõik toimib. 2 nädala pärast sinu ideed üldse kaovad ära juba, et see juhtub suht konstantselt selles mängus. Ja iga kord, kui ma mõtlen, et ma ei saa enam, ma ei taha enam. Nädala pärast tuleb jälle tunne tagasi, et tahad jälle. Ehkki Klement Ivanovi tulemusteni ükski teine eestlane veel ei küündi, siis ilusamale elule lähemale on enamike lapsevanemate poolt aja raiskamiseks peetav arvutimängude mängimine viinud veel teisigi kaasmaalasi.
Selles samas enim teenivate e-sportlaste edetabelis, kus Ivanov hoiab maailma üldarvestuses 8. kohta, leiab eraldi ka Eesti mängurite arvestuse, mille 5. kohalt leiame 18-aastase Põlva gümnasisti Mauno Tälli, kel mängija nimeks Piinsu. Kui organisatsioon maksab mulle selle eest palka, siis ma nagu pean mängima. Mitte niimoodi, et ma mõtlen, et ma ei viitsi täna mängi, et lihtsalt jätan vahele või midagi. Et ta on nagu üpriski suur roll mu elus. Palju sulle siis iga kuu palka makstakse selle eest? See on umbes sinna, ütleme niimoodi, et Eesti keskmise ligi, võib-olla veidi vähem, umbes sinna kanti. Et see on üpriski nagu 18-aastase kohta kooli kõrval nii palju teenida on päris palju. Mauno teeb suuri tegusid mängus nimega League of Legends. Ta õpib 11. klassis, mis tõttu ta hetkel veel täiskohaga mängija pole, ehkki kutseid profiliigasse astuda on ta saanud juba korduvalt. Ja ahvatlus kool sinna paika jätta ja pea ees arvutimängude maailma sukelduda on kohati olnud suur. Väga raske on nagu võtta, et samas tahaks nagu kooli ära lõpetada, samas tahaks nagu teha seda, mida sa armastad ka on ju. Kui ma olen võistlustel käinud, siis on nagu neid nädalaid ette tulnud, et millal ma ei saa nagu terve nädal jõua kooli. Kuskil võistlustel olen. Või siis nagu näiteks mõnikord on meil tihtipeale nagu internetis turniirid. Ja see võivad kesta mingi 2 öösel näiteks ja niimoodi. Ja ma ei pruugi siis järgmine päev nagu lihtsalt, see on nii kurnav, et ei pruugi kooli jõuda. Õnneks mul nagu õpetajad, nagu mitte just õpetajad, vaid klassijuhataja on hästi väga hea ja mõistlik olnud. Ta umbes nagu teab, millega ma tegelen ja siis nagu kui ma mõnikord puudun või ma ei tea, jõua esimesse tundi, siis ta on nagu saab aru sellest. Selge on see, et e-spordi maailmas toimub üha rohkem ja see suudab üha suuremaid elamusi pakkuda nii mängijatele endile kui ka mängude jälgijatele. Kõige vägevam moment oli siis, kui ma Saksamaa meistrivõistlustel olin ja me jõudsime finaali. Ja me võitsime selle finaali ja just sellel hetkel, kui me suutsime nagu finaalmängus vastastel ära teha ja siis võtsid helikindlad klapid peast ja siis tundsid, kuidas rahvas kõik plaksutas ja röökis me tiimi nime, see oli nagu hästi vägev tunne, et külmavärinad tulid peale. Ja siis me veel läksime lava ette ja tõstsime nagu karik üles ja siis oli nagu üks vägevamaid hetki mu elus. Ehkki meile võib endiselt veel tunduda võõras mõte sellest, et arvutimängude mängimine võiks olla samal pulgal eestlaste lemmikspordialadega nagu suusatamine, kettaheide või kümnevõistlus, tuleb ilmselt juba õige pea alla vanduda maailmast peale tulevatele trendidele. Ja miks mitte, et just nimelt Puppy võiks järgmistel spordiaasta auhindadel seista Eesti parima meesportlase piedestaalil. Asjatundjad ei pea seda teps mitte utoopiliseks. Presidendi vastuvõtul peaks ta igatahes olema, et no, ma mõtlesin, et tal vist Twitteris on 200 000 jälgijat või midagi sellist, et ta on ikka selles mõttes, et alati võistleb, siis tal on särgi peal Eesti lipp olemas. Kui sa vaatad kõige rohkem teeninud e-sportlasi, siis seal on ka alati väike Eesti lipukene esikümnes olemas, nii et selles mõttes... Ülejäänud seal kõrval vist on ainult hiinlased ja ameeriklased. Ameeriklased ja väike Eesti lipp. Jah, et selles mõttes ta kindlasti on viinud Eestit laia massidesse sinna, kuhu mingisugune rahvuslik programm elu sees ei jõu. Aga millised su unistused üleüldse on? Tahaks muusikaga tegeleda kunagi, siis kui aega juhtub. Ja võib-olla teeks oma mängu ise. Aga see on nagu raske praegu mõelda, mul läheb kõik oma aeg game'imise peale, turniiride peale. Et jah, neid teisi unistusi praegu eriti, nad ei ole nii tähtsad minu jaoks. Nüüd on siis lapsevanematel veel raskem oma võsukestele öelda, mis sa passid kogu aeg seal arvutis. Eesti arvutispordi vahel on aga veel üks üllatav seos. Nimelt on meie avalikkuses jäänud tähelepanuta, et siinsamas Saku Suurhallis on juba 2 korda läbi viidud võistlust nimega Omen Challenge, kus võistlejad pannakse kinni kuubikutesse ja neid püütakse häirida suitsu, müra, ereda valguse ja muude tempudega. Kusjuures järgmise piinamismeetodi valivad välja 100 000 vaatajad, kes seda kõike otse ülekandes neti vahendusel jälgivad. Kuhu edasi võiks küsida?